Чулуу киһибит 1976 сыллаахха Канада Монреаль куоратыгар ыытыллыбыт Олимпиада көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера Улуу Пехливан Александр Николаевич Иванов быйыл тохсунньу онус күнүгэр 75 сааһын томточчу туолбута. Кини СССР хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, призера, Европа үрүҥ көмүс аан дойду кубогын боруонса призера, СССР спордун үтүөлээх маастара, Саха СССР үтүөлээх тренера, Сунтаар, Чурапчы улуустарын Миирнэ оройуонун уонна Дьокуускай куорат бочуоттаах олохтооҕо. Саха сирин сүрбэһис үйэҕэ спорка лауреата, Саха СССР физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу Сулус орденын үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн, спорка албан аат диэн Комсомол киин комитетын уонна Саха Республикатын гражданскай килбиэн диэн анал бэлиэлэрин Казахстан Олимпийскай комитетын кыһыл орденынан наградаламмыта. Казахстан Республикатын спорка академиятын бочуоттаах профессора. Кэргэнин кытта бииргэ ыал буолан эн-мин дэһэн олорбуттара биэһин түөрт сыл буолбут. Александр Николаевич бүгүн студиябытыгар биэриибит бастакы түһүмэҕин ыалдьыта. Александр Николаевич, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, 75 сааскынан үбүлэгинин эҕэрдэлиибит диэххэ. Махтал. Дьэ, оттон бу биэриит бастакы түһүмэҕэр бүгүн ыалдьыттыыгын, уонна оттон бу сүрүнэ диэн оттон бу өрөбүллэргэ кулун тутар 15 күнүгэр өрөгө спорт ураҕайыгар бу эн үбүлүөйдээх ааскарынаммыт матчевай көрсүһүү буолаары турар. Ол туһунан дьэ билигин дьоҥҥо эргэ биһи кэпсиэхпит сырдатыахпыт. Оттон 75 сыл биллэн туруттан киһи кэннин хайыһанды көрөрө буолуо, тугу иһитистим, кыйдым, хоттум, төһө былаан туулла диэн. Дьэ ханнык кирбиилэри аастыҥ, Ханнык былааннар туолулар, өссө туох былааннаах олороҕун диэххэ. Туох? Кэнники Былааннаах диэбиккэ сааһырдаҕыҥа бириэмэнэ түргэнник барар. Хороҕор ханаан көрдөххүнэ почти тугу да оҥорботох курдуккун. Өссө да оҥоруоххун баҕараҕын уже оказывается бириэмэ баран иһэр эбит. Онон киһи олоҕун тухары иһин биир былааннаах илдьэр. Төһө да аһаастаах буол, баҕар сүүстэ аһаастаах буол, иһин биир былааннаах илдьиэҕин. Онон былаан хаһан да бүппэт, барытын хайдах да гынан толорбоккун, онон төһө туолбутунан онон довольный иһдиэххин наада. Итинник. Оннук. Дьон оттон бу өрөбүллэргэ кулун тутар 15 күнүгэр эни бүлөйдө хааскарданмыт матчевый көрсүһүү диэххэ нууччалыы. Инньэ Азия дойдуларыттан хамаандалар кытталлара биллэр, хайда быһыылаахтык ааһыаҕай. Оннуттан бу матчевай көрсүһүү диэн уопсайынан уратытын туһунан кэпсээтэххэ. Ити матчевай күрэхтэһиилэрдэн сүрдээх интэриэһинэйдэр. Бастатан туран бу көрөөччүлэргэ наһаа интэриэһинэй буолар. Оннуттан а так бу кыттааччыларга сүрдээх ыарахан. Холобур, ити ыйааһыннарынан арахсар күрэхтэһиигэ матчевайыҥ үрдээх ыарахан, тоҕо диэтэххэ, ыйааһын үүрээччи дьонноруҥ биирдэ эрэ тусталлар, матчевайга эрэ. Ото ыйааһын үүрэргэ буоллаҕына нэдиэлэ, икки нэдиэлэ устата ыйааһын үүрэҕин. Аччыктыыгын, хордоноҕун аҕай. Онтон күрэхтэһиэн кэллэҕинэ биирдэрэ тахсан көбүөргэ тахсан тустан бараҥҥын бүтэн аалаҕын. Атын атын күрэхтэһиигэ буоллаҕына турнирдарга олаҕатын или чемпионаттарга баҕар баҕар биэстэ тустуохун баҕар иһэттэтэ туһун онон туоҕа били үүрэн ыйааһын үүрэн эрийдэммиккин онно толуйаҕын. Манна буоллаҕына кыай хот биирдэрэ тахса бүттэ. Онон ити ыйааһын үүрээччилэргэ ити ночооттоох. Азия дойдуларыттан кытталлар. Азия дойдуларыттан кытталлар Кытай бар уонна ханнык эрэ диэбиттэрэ. То Монголиялар бааллар Буряттар. уонна буряттар. Уонна биһи командабыт түөрт команда буолла. Биир хамаанда Азия дойдуларыттан кэлбит хамаандалартан смешанная хамаанда оҥороллор. Уонна алла бүрээттэр полный состав, Монголия эмиэ полный состав. Онон үчүгэй буолуоҕа. Интэриэһинэй буолуо. Хайдах ханнык ыйааһыннарынан диэххэ? Оттон күрэхтэһиигэ уон ыйааһын. Хамаанда аайы уоннуу киһи. Инньэ гынан туох түөрт түөрт схватка буолуоҕа. Элбэх дии. Онон үчүгэй. Открытиета эмиэ үчүгэй буолуоҕа. Оттон, Александр Николаевич, бу матчевай көрсүһүүлэргэ эн тус бэйэҥ бу дириҥ баай спортивнай карьераҕар. Роман Михайловиһы кытта араас турнирдарга эмиэ оттон дойду да чиэһин, союз да чиэһин көмүскээтэххит. Вот. Аннык ба. Холобурда эттэххэ ханыктар ханыктар тохтуоххун эби. Оттон матчевай күрэхтэһиилэргэ биһиги кыттыбыппыт элбэх. Тоҕо диэтэххэ ити американецтары да кытта киирсэҕин, кубинецтары да кытта киирсэҕин, ону таһынан атын омуктарыҥ эҥин буолунайдар бу. Оннуктарга кыттаҕын. Но ити баарын этэн аһарбытым курдук биир эрэ схватка. Онно ыйааһын үүрэн эрэйдэрэ. Онно оттон если Родина требует, хайыаххыны если ты член сборной команды страны буоллаххына, сборная команда тренердэрэ тугу эппиттэрин беспрекословно оҥоруохтааххын, ону толоруохтааххын. Онуттан механабар эһиги киэн хаҕалыргы буолубут, чэпчэки яһаннартан оны Роман Михайлович урут хаҕалыыр, онуттан атын дьоннорун бары кинини химби көрөллөр. Инигинэн Роман Михайловичка үрдээҕи ыарахан ыарахан этэ. Онтон мин киирэбин. Онон биһиги хамаанда хайдах тустарын иһин биир онно иһин биир оруоллаах буоллаҕа. Отун бу 75 сыллаах үбүлүөйгэр анаммыт холору бу матчевай көрсүһүү буолуоҕа бу кулун тутар 15 күнүгэр доҕоттор өрөгө спорт ураҕайыгар онно бу кваргытын гарабыт уонна Александр Николаевич кинигэ үрөхтөнөр турарын биһиги истиэппит. Эмиэ олус баай опыттаах бу Олег Богатов диэн РИА Новости суруналыыһа. Дьэ, «Мой путь» диэн буолаҕа бат да? «Мой путь». Ити туһунан этэргэ. Тан ити сүрдээх күүстээх журналист, Россия улаханнык биллэр журналист, элбэх улахан спортсменнары суруйбут киһи, барыта олимпийскай чемпионнар иҥнэр туохтарын суруйбут киһи кинигэлэрин. Онон ити киниэхэ тахсан үчүгэй баҕайытык кэпсэтии буолла. Онон та кинигэ туох даҕаны уларытыыта суох, холобур, барыта по факту. Туох да уларытыы, оҥоруу, маннык обычно оҥорон, ороҕон быһан игин биһи буола төһө кылларынан туох баарынан оҥоро сатаатыбыт. Онон хороҕор нэһилиэнньэ Үгүс да болельщиктэр билбэт түгэннэрэ иҥиннэрэ бааллар. Онон үрдээн интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Только нууччалыы, онтон суруйааччым нуучча бу. Нууччалыы таҕыста. Ото кини суруйуутугар эмиэ интэриэһинэй буолла, ис хоһооно даҕаны. Оннук ба. Оттон 205 сирэйдээх, онно өссө 205-тэн тахха хаартыска киирбит диэн. Ханна ааҕан турабын, оннук батта. Оннук аа. Оттон бу пока хүрбэ хүрбэччэ кинигэни манна бэчээттээтибит, онтон Новосибирскайга полный тираж барытан да тахсыаҕа. Үс тыһыынча курдук тираж. Онон апрель, март, апрель, май диэки манна кэллэҕинэ уже тахсыаҕа. Дьоҥҥо да. Дьон Александр Николаевич, оттон ити өрүгө спорт урагайыгар буолар тэрээһиммитигэр биллэн турар киириитэ көҥүл норуот кэлэн эдэрдиин эмэнниин түмсэннэр кэлэн көрүөхтэрин сөп. Уонна өссө тэрээһин өттүгэр тохтуур буоллахха тугу бэлэмнээтигит? Атын бастатан туран ити хаамай туоҕа босхо киириитэ. Оннуттан бу именно болельщиктарга, көрөөччүлэргэ диэн анаан туох ырыата тойуга иһин элбэх буолуоҕа, почти концерт курдук буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, миэхэ анаан суруйбут ырыалары бары ааптардар ааптардар бары бэйэлэрэ толоруохтара. Холобур, ити Хунтаартан Сиэн Тиитэп кэлиэҕэ, туохтан Хаҥаластан Прокопьев Владимир Прокопьев кэлиэ, Хунтаартан буоллаҕына Афанасий Никифоров кэлиэ, мантан буоллаҕына Владимир Заболоцкай тахсыа. Ити курдук барытын холбоотоххо алта сэттэ ырыа буолуоҕа. Онон уонна толорооччулара да үчүгэйдэр, онон механабар дьоннор сөбүлүөхтэрэ диэн. Иһин элбэх ырыа, вот да. Оттон хоруйбуттар, холобур ити ааптардар истэригэр Михаил Егорович. Иванов диэн Чуона Михайло диэн псевдонимнаах оттон аны туран хороҕор буллаҕына ким Василий Босяк хоһоонугар баар уонна Омугуола Ноктохоон гиэнигэр баар. Итинник барыта атын-атын ырыалар буолан интириэһинэй буолла. Дьоннор истибэтэх ырыалар эҥиннэрэ бааллар. Дьонун хонун. Оттон 15 сыылаах астан хаҕалыгыт? 15 сыылаҕа 11-тэн хаҕаланар быһыылаах. Онтон уонтан уонтан хаҕаланар, онтон 11-тэн буллаҕына ол хороҕор хайыахтара сынньалаҥ биэриэхтэрэ. Онтон биир чаастан эмиэ халгыы барыаҕа. Ол быыһыгар буоллаҕына презентация буолуоҕа кинигэ гинэ. Онтон төһө кылларынан дьоннор бу болельщиктарбыт кэлэн саҕа тустуутун поддержкалыахтарын наада. Быйыл биһиги Саха сиригэр тустуу хайдыбыта хэттуон сыла буолар. Буолла бу. Уонна ону таһынан это үгүстэр билэллэрэ буолуо Хака өрөгөйө диэн ааттан 50 сыл буолла. Дьэ, Монреаллааҕы өрөгөй. Олимпийскай оонньууга триумф оҥорбуппут. Онон барыта туох даталар. Бу соторутааҥҥыта Роман Михайлович турнира буолан ааста. Оттон эмиэ, это, конечно, билигин данный момент балаһыанньа ыарахан эбэт, онон кэлии чааһа но ол гынан баран дьоннор иһин сылдьа сатаатылар. Кэлэн поддержкалаатыннар, көмө буоллуннар, биһиги эдэр ыччаттарбыт инники баралларыгар. Чахчы да оттон төкүрүк бат этэ тустубут хэттуон сыла барыта төгүрүк дааталар. Оттон дьэ материаллаах өрөгөй биэһэн сылынан үгүс былааннар бу сылга бааллар. Олортон биирдэстэртэн бу өрөбүллэргэ буолаары турар буоллаҕа. Оннук. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар 15 күнүгэр Өрөгөй спорт уураҕайыгар сарсыардаттан дьэдэрдиин эмэнниин бука бары бу Александр Николаевич Иванов 75 сааһыгар анаммыт матчевай көрсүһүүлэргэ ыҥырабыт диэххэ. Онон киириитэ көҥүл доҕоттор оҕолоргутун кытта тиийэҥҥит матчевай көрсүһүүлэр интириэһинэй диэн буолат. Интириэһинэй буолар. Дьонон олус үрдүк таһымнаахтык аһара барар Александр Хэп, оннуттан эмиэ дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиэхпит ырдатыахпыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, ырдаппыккар махтанабыт. Давай. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас куйукка робот ол кэнниттэн чөл олох спорт туһунан салгыы кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини сахабыт телевизигэр быһа бииргэ көрө, истэ, сэргии олорҕут. Онон дьэ биэриибит иккис, үһүс, төрдүс түһүмэхтэрин биһиги дьэ бу чөл буолуу, сөпкө тыыныы, хамсаныы тула кэпсэтиэхпит. Онон дьэ биэриибитин, тиэмэбитин кэпсээн тураммыт дьэ кэпсэтиигэ сыыйа-баайа киириэҕиҥ доҕоттор. Олохтоох нэһилиэнньэҕэ маассабай спорду уонна физкультураны олох сиэрэ оҥорор инниттэн чэгиэн олоҕу, физическэй культураны өрө тутуу, киэҥник тарҕатыы, дьону спордунан дьарыктанарга көҕүлээһин, чэбдигирдии уонна да атын элбэх көрүҥ киирэр. Ону сэргэ аныгы тэтимнээх олоххо араас атын сүүрээннэр кытта баар буолулар. Олортон биирдэстэрэ эккин сииҥҥин өйгүнэн салайыы, бэйэҥ туруккун иһиллээһин, ол эбэтэр йога диэн өйдөбүл биһиги олохпутугар өтөн киирбитэ эмиэ ыраатта курдук. Йоганан дьарыктанар дьон этэринэн сүһүөххэ уҥуохха эрэ буолбакка, сүрэххэ хаан эргииригэр, тыҥаҕа, ис уоргаҥҥа, киһи уйулҕатыгар, ньиэрбэтигэр, мэйии үлэтигэр туһалаахтык дьайар, йога хамсаныыларын кыра оҕоттон саҕалаан аарыма кырдьаҕаска тиийэ оҥороллоро биллэр. Учуонайдар этэллэринэн киһи чэгиэн-чэбдик туруктаах буоларыгар күннээҕи олоҕун хайдах дьаһанан олороруттан, доруобуйатыгар, этигэр-сиинигэр сыһыаныттан, бэйэтин хайдах көрүнэриттэн, доруобуйа харыстабылын систиэмэтин сайдыытын таһымыттан, социально-экономическай балаһыанньаттан, тулалыыр эйгэ дьайыытыттан уонна да атын улахан улахантан тутулуктаах эбит. Доруобай чэгиэн эттээх-сииннэх эрэ киһи туһа таһаарыылаахтык үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар, бэйэтин ис кыаҕын ситэри туһанар кыахтаах диэн учуонайдар этэллэр. Чэгиэн буолуу төрдө, сөпкө тыыныы, хамсаныы диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриэбитин күндү көрөөччүлэрбит туһаайабыт. Онон дьэ, тустаах дьону студиябытыгар ыҥырдыбыт. Кинилэри кытта бу түһүмэхтэрбитигэр биһиги кэпсэтиэхпит. Быһа бииргэ үлэлиибит, онон бүгүҥҥү өрүккэ этиилээх аналаах буоларгыт кыттыһыаххытын сөп. Түөрт 2 38 97 уонна 8 914 279 сүүрбэккэ 62 диэн түлүпүөн нүөмэрдэригэр. Дьэ, ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа билсиэҕиҥ. Дмитрий Николаевич Горохов Саха Өрөспүүбүлүкэтин чөл туруктаах олох уопсастыбаннай хамсааһын лидерэ, Дьокуускай куорат экстремал сүүрүктэрин салайааччыта, сүүрүү уонна йога тренерэ, чэбдик хамсаныы инструктора, Кыайыы уота уопсастыбаннай спортивнай-патриотическай тэрилтэ салайааччыта, араас таһымнаах тэрээһиннэр уоттарын эстафетатын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Дьааҥы улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө киэһэнэн. Анна Александровна Егорова, Дмитрий Горохов методикатынан доруобуйаҕа аналлаах йога студиятын төрүттээччитэ, Кыайыы уота патриотическай сүүрүү төрүттээччитэ уонна кыттыылааҕа, чөл туруктаах олох активиһа уонна көҕүлээччитэ. Үтүөгэһинэн. Сөп. Таяна Афанасьевна Никифорова, этнопсихолог, Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай библиотекатын сүрүннүүр библиотекэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, култуура туйгуна. Үгэһэннэн. Айталина Гавриловна Рожина, Дьокуускай куорат Юрий Алексеевич Гагарин аатынан уокуругун бэтэрээннэрин сэбиэтин физика култуураҕа уонна спорка бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, Сардаҥа хотугу хаамыы кулуубун салайааччыта, илии салаһа доброволецтар иистэҥнэр сыахтарын старшай иистэнньэҥэ, үс оҕо амарах ийэтэ, 11 сиэн эйэҕэс эбээтэ. Үтүөкэһин. Любовь Ивановна Пономарева, Россия социальнай пуондатын отделениетин эспиэр-исписэлииһэ, Дьокуускай куорат Сайсары уокуругун дьахтар сэбиэтин чилиэнэ, түөрт оҕо амарах ийэтэ. Үтүөгэһинэн. Дьэ, олус үчүгэй. Бу курдук састаабынан биһиги кэпсэтиэхпит. Онон дьэ, чөл буолуу, сөпкө тыыныы, хамсаныы, онуттан ти йога кистэлэҥнэрин туһунан эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатабыт, кэпсиибит, бэйэбит уопуппуттан диэххэ. Дьэ, аныгы кэм киһитэ чэгиэн чэбдик туруктаах буоларыгар туох нааданый диэн биир уопсай ыйытыыга барыгы санааҕытын истиэхпин баҕарабын диэххэ. Дмитрий Николаевич, аныгы киһи чөл чэгиэн туруктаах буолуутугар туох ирдэнэрий? Таһаам үчүгэй вопрос. Уопсайынан та билигин хамсаныы хас биирдии өрөспүүбүлүкэ олохтооҕор даҕаны бу сиргэ олорор дьоҥҥо олох ирдэбилэ буолла. Айаннаҕына бу хамсаны туох диэн доруобуйаны уһун үйэлигэ билигин туһайыллар. Киһи өйө санаата. Ол иһин ити хамсаныы көрүҥнэригин чэ сүүрүү буоллун, ханьыһар буоллун, волейбол буоллун, чэ успуор бары массовай көрүҥнэри. Ону таһынан ити йога, шаолин, ушу көрүҥнэрин үрдээн киирдэ. Онон да ол онон фитнес көрүҥнэринэн. Онон үрдээн дьон-сэргэ холобур өрөспүүбүлүкэ иһигэр үрдээн дьарыктана эрчиллэн эрэллэр. Онтон бу көрдөххө үрдээх үчүгэй, үрдээх интэриэһинэй. Мин бэйэм буоллаҕына бу индустар көрүҥнэринэн йога диэн, дьигинэ йога диэн. Йог диэн бу атын, били тааскаһыты атын, тоҕоһыты, йог диэн медитация. Вот йога диэн дьэ бу хатка йога, пилатес йога, аюрведа йога ити барыта киирэр. Көрүҥ элбэх. Көрүҥ Оттон биллэрин курдук бу йога индустар култууралара, аха култууратыгар хахалар буоллах. Ол иһин наһаа кини религияларын, кинилэр туохтарын биһи туохтаабаппын мин. Просто хамсаныы быччыҥ, сүһүөх хамсаныытыгар туһалааҕынан ааҕаммын. Сөптөөх өттүн Сөптөөх өттүн ылан бу дьарыктаммытым кура кыыпыта отучча сыл буолла. Бу мин олорор кыргыттарым Анна Александровна уонтан тахса сыл дьарыктаатым. Олон билин барытын мин методикам үчүгдүк билэр. Таяна Афанасьевна хүрбэ 5 сыл дьарыктанна, бу кыргыттарым эмиэ миэхэ уонча силлэһэн дьаллар. Вот сайынан ити индустар ахсыс тохсус онус үйэ хаалаабыттара. Биир бу йога туһата диэн дьон интриһиргий. Тоҕо бу йога да йога дииллэрий диэн. Бу манна суруйууларынан даҕаны йога дьарыктанааччылар этиилэринэн бу туох диэн тохсус онус үйэҕэ ыраах буолла дии. Ону тоҕо маны хаҕалаабыттара диэн. Кинилэр хаҕалааннара диэн бу ис ыарыыны утары диэн. Оказывается, ис ыарыытыгар сүрдээх туһалаах диэн. О холобур тохсуһуох ыарыыта быччыҥ хамсаныытыгар эдэр киһи холобур сиһин ыарыытыгар туһалааҕынан киллэрбиттэр эбит маҥнай. Онтон бу кэнники бу биһи үйэбитигэр дьэ ити туох дисциплина кэҥээн уже аан дойду тарҕанар устунан ити шоулин ити ушу барыта йогаттан хаҕалаан барар. Туох Аты мен бэйэм практик буоларым бытыылан тахса итахан сыннан дьарыктаммыт киһи буолан этиэхпин баҕарабын. Үрдээх туһалаах эбит. Холобура, бу манна биири быһатыахха наада, туох диэн хахаларга, холобура, мин бу манна бэйэм дьон дьоммор дьарыктаатаҕым дии. Ну хайдах бастаан тигин йога бэйэтин пранаяма. Дисциплинатын барытын туһана тыынынан үөрэтэн хаҕалаабытым. Онтон тоҕо эрэ биһи хаха дьонугар хайдар этигэр хиинигэр барбат эбит диэммин уларытаммын хыыйа 5 сыл оннук ыыппытым. Онтон биһи кыргыттар была хайдар баар ол экстремальные условия тымныыга хамсааһыҥҥа олорор дьоҥҥо хайдара маннык ом диэн олоро медитациялар хайдара арыйбыт. Бассыба курдук. О эффега наһаа өр буламына киирэ курдук. Ол иһин ити сразу быччын хамсаныта сүһө хамсанытыгар киллэрэммин бэйэм холобур Биир, биир упражнение уонна 15 хатыланар. Уонна мен холор быччын икките хатылы-хатылы атынтан атынга ыытан. Быччыны хыннята-хыннята хытыарамын туруора. Онтукум эпиэгэ даах күстээх эбит уонна туола эпиэгэ тур үчүгэй эбит. Оны дьэ бу кыргыттар дьарыктаммы кыргыттар бэйэ ханаабы этиэхтэрэ. Бэйэ методиканы хайаатаҕын? Мин онно тугу киллэрэбин. Таиландскай, Таилаҥҥа сылдьан, Кытайга сылдьан, Кореяҕа сылдьан кинилэр туохтартан элеменнэрин бу сүһүөххэ киллэрэн берем. Отон туох диэн, оти ыйытыбын өссө хатылыам дии. Чөл чэгиэн туруктаах буолууга билиҥҥи олоххо киһиэхэ туох ирдэнэрий диэҥҥэ Светлана Афанасьевна ыйытта. Биир икки тылынан ханаҕын. Сөп. Онтон мен ханаабыра булу бу йога мен холобур элбэх көрүҥүнэн дьарыгыран көрбүтүм сөп. Арабастан сигуҥнан, онтон игин дьарыгыран баран бытары тохтообут мунатын йоганан дьарыгырар дьоннорго сылдьаммын хин боруобалаан көрбүтүм. Оттон миэхэ баһаамай Дмитрий Николаевич йогата туохха тугун сөбүлээтиҥ диир буоллаххытына, буолланы бу туох эбит. Киһи холобур биһиги мен холобур туох идэбинэн даҕаны оттон билиҥҥи дьоннор оһуобанна ди күнүбэ компьютерга олороллор, компьютерга үлэлииллэр, биир позаҕа күнүбэ олороллор. Оннук дьоҥҥо олорор кэмҥэр били туох диэххэ сөбүй иҥиириҥ биир туохха Үөрэнэн халан хаалар. хаалар хөп үөрэнэн хаалар уонна онтуга кытаатан киирэн барар ону элбэхтик хамсамматаххына онтуҥ туох диэххэ сөбүй киһиэхэ тымыр кыарааһынын иҥин үөскэтэр эбит ол иһин дьэ киһи постоянно олох хамсана имсэнэ сылдьан наада имиллэ имитэ уҥмаҕын сүһүөҕүн хайыһа сылдьан наада эбит диэн ол иһин итинниккэ наһаа туһалаах эбит именно бу йога диэн ааммын элбэх көрүҥү көрөн бараммыт бу манна постоянно сылдьабын. Эппитин курдук 25 сылга дьарыгырдыбыт. Үлэбэр бас Оннук ону күн айы дьарыгырар диэн булбатах. Мен неделя биирдэ дьарыгырабын. Бэйэм бири амаан көрөн. Бир эбэм көрөм наттараммын. Хеп неделя биир күн аныыбын средаҕа киэһэ уонна онон дьарыктанабын. Зато холоп постоянно. Самое главное постоянно. Биир да гынан баран хорохтор күн неделя хаста да гынан баран уже халбалан барахан кэһэлэр дьэ. Онтон главное постоянно дьарыгырыаххын наада. Оччоно били улугурбакка уҥуоҕуҥ иэҕиҥ тардыллан куруук били тонусы диэбиккэ лыһыдьаҕын. Эккин сиҥин да ондук ордук. Анна Александровна. Мин итиннэ билин эмиэ бэйэм ханаабын үлэстиэхпин баҕарабын. Бу Дмитрий Николаевич методиката кырдьык биһиэхэ, хахаларга хөп түбэһэр диэммин олох өйдөөн көрө сылдьабын хөп. Киниэнэ буоллаҕына тэтимнээхтик барар. Тэтимнээхтик, түргэнник уонна иҥэмтэлээхтик. Хөп. Бэйэм 10 сылтан 10 сыл дьарыктанным. Киниэхэ хайдах кэлбиппиний диэн эмиэ боппуруоскаттан кыратык быһаара түһэм. Эмиэ сиһим ыалдьыбыта. Наар били нүксүйэн олорооһун, бэйэм зарядкалыы көрөр этим, туох да көмөлөспөтөҕө, онтон кыргыттар эппиттэрэ биһиэхэ үлэ пенсионнайга үлэлээбитим, эбиэт бириэмэтигэр инструктор кэлэн дьарыктыыр, ону биһини кытта бассаан дуо диэтэ. Киирдим, үчүгэй баатымны күн курдук олорор Дмитрий Николаевич эйэҕэс баҕайы сып-сырдык халгын кэллэ уонна ээ билсистибит игин онтон ыла бу аанчыган имигэс эбиккин маны боруобалаан көр ини боруобалаан көрдө эргиттэ тутта хапта дьэ барытын бэрэбиэркэлээтэ имигэс эбиккин тыас бардым онтон ыла ини оҥорон көр маны оҥорон көр сиһим ыарыыта ааста уонна хаамай үчүгэйэ диэн били киһи этигэр туох нууччалыы эттэххэ кислород барар эбит сөп. Оны кини наар бэйэтэ этээччи, оны девизтаах ти движение жизнь диэн Дмитрий Николаевич. Дмитрий Николаевич биһиэхэ бэйэтинэн холобур буолан биһи кинини батыһа сылдьабыт сөп. Уонна Вот эти сихим диэн Аха. онтун төһө түргэнэ Ону буоллаҕына ити именно йога хорох көрүҥнэрэ эмиэ бассыбат курдуктар. Ол иһин Дмитрий Николаевич эйиэхэ олох бэйэтэ билэн бу маннык хөптөөх. Сөптөөх ньымалары эйиэхэ этэн биэрэр. Холобура, ылла даҕаны эйиэхэ бассыбат Контроллаан контроллаан. Хас били занятиетын аайы эмиэ этэр холобур. Эн хэрэн итэ атаххын, или эн кимере кимиэрэ этэн, илииҥ ыгайдьаһадьар хэрэнээр ону диэн. Ону кини хантан барын өйдүүрүн билэрин башы киһи. Бүгүн хылайбыккын, температуралааххын или туохтааххын бүгүн манна оҥоробут, ини оҥоробут уонна хас биирдии дьарыга хатыламмат. Кинигэтэ страницата арылла бэйэтэ маннык бүгүн тугу оҥороргунан билбэккин. Хатыламмат маннык дьарыктар кэлэ тураллар. Оннуга. Өп дьэ атыттар. Мин буоллаҕына сардаҥа хаалыктахамы тугун туга диэнэр группатын хайыыллабын халайааттым Гагаринскай округка Би буолла пар победа хасарда бес аҥаарга тахсабыт. Хасарда. Этани көрөн угуйук тиэн кэлэ диэтилэр. Бэт кылгас тохтуу кэнде салгы кэпсиэхпит. Дэ күндү көрөрсөбүт бу курдук эргиллиэхпит оторундан градман теймен. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэрии бүгүн бу оптуорунньу күн киэһэ чөл чэгиэн турукка, спортка, киһи сөпкө тыынарыгар, хамсанарыгар анаан олоробут. Онон дьэ бу биэрибит иккис үһүс түһүмэхтэригэр бу йога тула санаа атастаһа кэпсэтэ олоробут. Биэрибитин сэргээн көрүҥ, баҕар тугум этэ этиилээх, ыйыталаах буоллахха нарыйа суруйа сылдьыаххытын сөп диэн санатабыт. Дьэ, эталгырымна, ийэтиэн тохтоотубут. Оттон туох диэн бу ыал ийэтэ эбэтэ маннык бэйэтин холобурунан маннык чөл чэгиэн туруктаах дети хаалыктаах хаамыы диэтибит йога диэтибит отой бокуойу хуох инник бэйэтин туругун көрүнэр буоллаҕына кини бу дьиэ кэргэнигэр эмиэ холобур буолар буолла бытта Оннук. Холобур буолаҕын уонна буолла мин оҕолорбор махтаныахпын баҕарабын. Кинилэр буоллаҕына миэхэ көҥүл биэрбиттэрэ. Эн биһигини көрбүтүҥ, аны билигин бэйэҥ олоххор олор диэни. Ол иһин буоллаҕына кинилэр оҕолорун бэйэлэрэ көрөллөр, мин кинилэргэ иэспин бүтэрбит курдукпун. Ол иһин буолла билигин наһаа үчүгэй бос бос босхо барбыт киһи судаарыстыба сынньалаҥар киирбит киһи быһыытынан дьэ ити бэйэбинэн дьарыктанабын, ити кырдьаҕастарбын дьарыктыыбын, мин кыргыттарым буолла хаастара 58-таах аамай эдэрим, 86-лаах аамай хаастааҕым. Аны чисто бар хастар дибе саҥаарга туох да сурах кирээннэр бары чисто бар үөрэ-көтө олох тахсыбатахтарына мин тахсыбатахпына дьэ ханна хүттүҥ дьэ олох туохтуул хүрдү иннэ атахтара ыалдьар рагниин нэһиилэ хаамһа илдьэ кыргыттаран кэлэн баранна билигин олох үүрэ сылдьаллар наһаа үчүгэйдик иннэ гына олох өбүлүүллэр Уопсайынан ити мин туох диэн этиэхпин баҕарабын билигин ити эбээлэрэ дьиэҕэ хаайымыахха наада диэн. Мин бэйэм туохпунан көрдөхпүнэ холобура мин инники илдьибатым буоллар дьиэҕэ олорорум буоллар араа атын булуом этэ диэн билигин буолла мин иистэнэбин ити хаалыктахамына дьону дьарыктыыбын ол быыһыгар кыбытыктаа иистэниигэ эмиэ атын түмсүүлээхпин дьол курдук олох борбосхо буоламмын наһаа элбэх туохтаахпын дьарыктаах Уопсастыбаннай үлэлэргэ кыттыбыт Общественный, общественный туох сэбиэтигэр мен барда кыттабыт, Гагаринский округка дьаһал туохтара мероприятиялар бардыгар кыттабыт. Ол холобура туохха илии сылааһа иистэнэр сыахтан биһиги биһиэхэ таҥас биэрэллэр бу хаалыктааҕы кыргыттар муллааны хыттык тигэллэр госпиталларга ыыппыппыт ол туохха Ростов-на-Дону тиийбитэ уже уонна Владивостокка тиийбитэ ол хыттыктарбыт он тиийбиттэрин уже отчуоттаабыттара ол хэрэккэли сылдьаммыт аны хассарда Дмитрий Николаевич сүүрэн ааһан эрэрин көрөн хаһытаан ылан йога оҥотторобут. Э оны кэлэн биһиэхэ просто наһаа йога оҥоро движениеларын үөрэтэн аны онно умсугуйан аны билигин ити күрэхтэһэ киирээри икки команда тураран эрэбит. Иннэ сиһилии тохтуохпут. Наһаа үчүгэй. Ити 11 сиэнэ бэти диэппэр хата сиэннэрин көрөрө диэн. Сиэннэрим оттон бары билэллэр баарбын. Баарбын билэллэр. Баарбын билэллэр. Оны оттон ити хороҕор ити биир кыра иэним наһаа үчүгэй Пап, бабушка опять пришла и ушла, да? Диэбит оннук илдьабын кэлэтиэбит. Аха наһаа кэлэ охсон, бара охсон диэбит курдук көссүттэ дьүһэн ааһабын. Биир биир оҕом улахан кыыһым Баатаҕайга Верханскайга олорор. Онно кини түөрт оҕом онно түөрт сиэним онно баар. Оннааҕыларым бу Покровскайга бааллар. Ол иһин көрө истэ сылдьабын. Аа, үчүгэйди. Уонна ийэлэрэ маннык маннык дьарыктааҕын көрөннөр кэлэр эмиэ оннук Оннук буолла. үтүктэллэр. Бэйэтин холобурунан бэйэтэ туох буолар. Маннык Холобур буола олоппоско маннык олорор диэри. Любовь Ивановна. Дети бэйэн холобургунан эмиэ этэр буолла. Билиҥҥи олоххотун били туох диэн инники кэскилбит туһугар олорор булахпыт тиһим биһиги диэһэп ол иһин былаана биһи бэйэбит кырдьык этэлэрин курдук холобур буолуохтаахпыт. Биһи холобура хим бир үлэлиибит, хим бир тохтубун оҕолорбутугар эмиэ били внимание арычча бу билиҥҥи олоххо кырата кыра буолан иһин булааччы. Но оннукайбытыгар хим бир биһи бэйэбитигэр бириэмэ булбатахпытына ким хайаан хайыа диэн хэп. Мин былаана итинник туохха таһытуртаата хаҥа туох кэллэҕим диэн эмиэ күннээҕи олохтуоҕар барыта баран хааллахпыт үлэ дьиэ быытка бартыгар баран хаалаҕын ол ол быһыгар была дьэ мин мин оҕолорбор туох холобур буолар эбиппин диэммин ну мин бэйэбинэн көрдөрүөхтээх мин оҕолорум хайдах буолуохтаахтарый инники олохторугар бэйэлэрин сиэннэригэр оҕолоругар эмиэ тугу биэриэхтээхтэрий диэн мин эмиэ токуйдааммын мин бэйэм чөл олохтоох буоллахпына, эмиэ тугунан дьарыктаннахпына, мин чэгиэн туохпунан олохпунан көрдөрдөхпүнэ, оҕолорум туох буолар була, здоровай буолуохтара, билиҥҥи олоххо наһаа элбэх телефон олорооһун баар буолар дьэ, ол иһин оннукка буллаах олора эн бэйэн примерынан көрдөрөр былаан дьэ этэр курдук мин эмиэ кыраларым эмиэ билигин шөй баайбын эмиэ ковриктардаахпыт тигин олор мама көрөрө бу маны оҥордум иин диэн шөй баайда көрдөрөллөр бу шөй киһи үтүктүһэр Мин эмиэ кэлэн бараммын эмиэ көрдөрөбүн бэйэм хайдах маннык хаҥан билбиппин, туохтаабыппын көрдөрөр буллаам дии. Олин наһаа наадалаах ити ити хайысха билигин күскэ үлэлиэн наада дии саныыбын. Бу билигин үүнэн эрэр көлөнөр бити наада. Ол үчүгэй. Биһэ көрөөччүбү кыттыгар студияҕа түлүпүнү истэбит. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэн дороолору. Мин была Тулугуттан Мария диэн хаҥырабын. Мин была бэйэм была коляшницабын. Оттон мин былаана биир боппуруостаахпын сир йоганын дьарыктыыр былдьаатын улахан дэбэт Bunu дьарыктыыр дядя бар дии. Дмитрий Николаевич. А? Дмитрий Николаевич, ага. Аха, ох киниттэн ыйытыахпын. Кини мин кини телефонун ыламмын киниттэн маннык ыйытыахпын баҕарабын. Үксүн коляска уонна ороҥҥо ыраха таблица барабын. Илиибинэн дьарыктаныахпын баҕарабын. Сөп, махтал иһиттибит. Аха. Дэ тугу сүбэлиҥ этэй? Оттон ити итинниги инвалидтарга мин сылдьабын. Хастаги оҕолор апта катастрофайын дьомон ыһытар дьоҥҥо ыҥыраллар. Оттон киниэхэ эмиэ дьиэтигэр тиийиэххэ наада эбит. Тиийэн холобура көрүөххэ наада. Аны итинник олорон хаалбыт дьоҥҥо эмиэ хамсаныы хайаан да наада. Илиитин көрөн, имэрийэн, кырата массаж иһин оҥорон. Көмө хайа бириэмэ була. Түлүпүөнү суруннубут бириэх була сибээстэһэргэ да. Киһи ис кыаҕа муҥура суох диэн этэллэр. Ону киһи туохха көрүөн сөбүй? Ити холобура ити бу кыргыттар этэллэр дии көрөн баран тутатына билэр киһи хайдах туруктаах кэлбитин иһин Холобура ити сенен мин студиябар Анна Александровна аспыт студиятыгар диэххэ кыргыттар туох таххына араас киһи кэлэр буолла. Саастарынан даҕан 12 саастарыгар тиийэ кэлэллэр. Давлениелаах буолуохтарын сөп, дьалдьыбыттар буолуохтарын сөп. Обычно наһаа доруобай тиийбэт буолар. Ол иһин эбээ көрөҕүн хас биирдиги туругун бу киһиттэн оҕо грыжалаах буолуон сөп эбэтэр протрузия эбэтэр слишком били илиилэрэ тахтарар турус билин уга ыарыыта вовсе өтөн киирдэ. Мин бу отузча ыты көрүүбэр каникула даже эдэримсийдэ. Дьаһаныбын тоҕо да ити кыргыттар этэллэрин курдук олоруу үлэтэ наһаа элбэх. Оҕолорго даже билэн наһаа сутулас хаһаанын суйан уонна уойуҥун барда. Онон холобур киирдэҕинэ бэйэм ньымабынан көрөн төҥкөтөн көрөн медицина туһунан давлениеларын Александроваларын кэмнээн сенен тугун щитовидкатын гематоматын ис органын барыта көрөр буолла. Онно сразу ол кинини киирдилэр даҕаны хамсатан киирэн барбаппын. Бастаан мелкай мышцаларын хамсат. Киһиэхэ буоллаана бу 600 мыш быччыҥтан хүрбэ бырыһына киһиттэн ыйпах үлэлиир. Бастаан олоро хамсатан. Ис ис тугун. Быкан сразу тыыныга тиэппэппин. Онтон дьэ быччына растяжкалатан үчүгдүк туох быччыҥ балконнары үчүгдүк ууммутун үчүгдүк хамсаан кислороды ылыан наада. Онтон дьэ сыыйа баайа туох киллэрэн бile тыыны тугуар. Ына тыына арааһа элбэх, конечно, бile туохтаах араастан. Онтон эмискэ эмиэ тыыны киллэрдэхинэ үллээбэтэх быччыҥа хөрөҕөр иҥин охсуон тыына хааттарыан иҥин Ол иһин итиннэ давлениелар Кини бэлэмнээн баран. Үчүгэй бэлэмнээн. Самом деле буллан ол медицинне тем медицина үөрэҕим суох. Ол иһин мин медицинанан иһин чэбэйэм практик быһыытынан онтон тааҕын көрөһүн үөрэтэн Баай опыт. Баай опытынан үллэстэр. Дьону үөрэтэн чудон чыһылы билэр билэн быйа хондуруса быйа туттара хаптара. Табарата илиитин тарбаҕыттан биле тугунан тиийэ көрөн. Отон хаха хэригэр йоганнан төһөлбөх киһи дьарыктанара биллэр дуо холобура? Оттон бите баарын эппитим курдук итиһэп көйттен. Ол сенан бырыһана олох аҕыйах. Тоҕо биир өттүнэ улууска олорор дьон ыраах нэһилиэк олорор дьон тем более дьиэ үлэтиттэн хотон онно кайан эмиэ тиийбэт куоракка олорооччулар иһин дьарыктана сатыыллар. Чэ бу бастаан йога кириитигэр Новосибирскайтан бу Владивостоктан маастардарга дьарыктыы сылдьыбыттара. Онтон итини туохтаан фитнестер ити араас били туохтар киирэннэр эдэр ыччачча диэххэ дуу отуччалаахтар бары онно барааллар. Бастаан дьарыктаммыттара күүскэ. Билигин буллаана туох диэн хаастаах өттө дьарыктанар. Оһоҕо били бионтан игин диэн. Оны мин маннык телефон баарабын, дьон тугун ситэ өйдөөбөт туохха диэх. Бу йога хамсаныыта туох диэн. Үксэнэ тааска олоруу хайдара наһаа раскрученный иҥин буолуо диэн өйдүүллэр. Били наһаа маннык наһаа били улахан ыарахан сааналлара. Обычно оннук ыйыталлар, биһи оннук хатаан эриллибэппит, маннык эриллибэппит. Биһи оннук эриллии буолбатах. Просто кырадан хамсаны оҥордоххуна, бу бүүһэ ууннаххына барыта хаан эргирийэ хаан эргирийтэн барыта. Онтон туохтаан дьарыктанам, киһиги атын атын булла. Ыллыҥнан ол эрийэ тутан барбат булла. Дьон бастаабыта сыыһа өйдөбүл барар диye. Ыйыты киирээччи де. Мин олох практикам хоох, эһи хайдах аҕалыыгытый, хайдах тутаҕытый, хабаҕытый диэн хайда эрэ били кыбыстыбыт, муммут ыйын курдук ыйытыылар киирээччилэр. Онутан быһааран биэрдэхпитинэ, кэлэн бараннар били сылдьан бараннар наһаа сөҕөн барааччылар. Ээ, олох даҕаны Удурга эбит. Аа, удурга эбит уонна үчүгэй баҕайы буоллум, сэниэ киирдэ, настарыанньа кэллэ, һынньанным мин. Билигин биһиги Гуйка ырыахпыт кэлэр түһүмэххэ доҕоттор бу аны аҕыйах хонугунан Югоспорт диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолаары турар. Ол туһунан дьэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт сиһилиэмэ кэпсиэхтэр. Онон ыраатыман, тэйимэҥ, бииргэ буолуҥ, арийыҥ суруйуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ, онон дьэ салгыы бу йога тула кэпсэтэбит диэххэ. Оттон туох диэҥҥэ тохтуохпун баҕарабыт. Ити йога диэн тыл хахалыы дьүөрэтэ эһиги санаатыгар туох диэн буолар? Анаа күүһэ сүр көтөҕүү. Оттон бибили йога диэн бар. О, бибили йога диэн бар. Бибили йога булана туох дииллэр. Бу йога Онно элбэх философията суох. Быччыҥ, именно быччыҥ хамсыырта. Уонна пранаяма диэн, таба тыыныы диэн. Оҕолор үчүгдүк таба тыынар булахына, тыына үөрэннэххинэ били сүрэҕин, тыҥаан, дыхательный тугун үчүгдүк үлэлиир. Оттон быччыҥ үлэтин үчүгдүк хамсаттахына сүһүөҕүҥ бу тугун уйуктаах буолар буоллаа. Аны итиннэ була холобур хаха итиннэ этэҕит диye холобур хаха Хахаҕа туох сыһыаннааҕый, тугунан чугаһый диэбит курдук. Хахаларга буллаҕына биһи дьэ былыр өбүгэлэрбиттэн да ылан эттэххэ хахалар уопсайынан биир туохтара таайар туохтаахтар. Холобур икки полушарий биши хайдыбыт диэн булар дии. Ону буллаҕына кинилэр манныктар эбит хахалар. Наар былыр-былыргыттан бу кырымчы үйэлэргэ ас-таҥас манна оҕуруот аһа барыта бурдук үүммэт буолла. Ол иһин аһылыктарын наараттан элбэҕи толкуйдууллар. Ол онно була кини күнү-дьылы кэтээн көрүүннэн. Бу билгэлии уонна таайы үөрэннэни бу туохтар хайдам. Итиннэ буллана туох сыһаннааҕый? Билиҥҥи ол ол туох бу биһиэхэ кэлэр. Ол иһин бу хахалаачча дуобат ойууллара там сүрдүк толкуйдара үчүгэй таайар туохтара транс даже йогаттан айдарыылаахтар деген бааллар. Бэйэлэр да билбэттэринэн барытын билэллэр диэбит курдук. Итиннэ йога буллана туох сыһыан диэн туох диэхэ наада. Хамсаныыга биһиэхэ ити йога хамсаныыта дьиҥинэн чэпчэкитик барыа эбит. Маннык диэн этиэхпин баар. Ити холобур атын йогалартан бу Дмитрий Николаевич йогата туох атыннааҕы диир буоллахха, кини ити барыларыттан ылан сомсон ылан сүрүннээн оҥорон бу именно хака киһитигэр хөптөөх гына биһиги биһиэхэ хөптөөх эппитигэр хааммытыгар уонна бу биһи олохпутугар сөптөөх гына оҥорор дии саныыбын. Ол иһин биһиэхэ наһаа чугас дьарык. Туох диэн оттон Дмитрий Николаевич бу хаарсылар көрөн астыбыт. Ота эйигин биһиги билэбит бу эстепетлерге дьэ инники күҥҥэ тутан бу китхинче үс сылтан саҕалаан элбэх эстепетин халыйан кэлли. Оттон ити Усенан эстепеда ута диэн үрдээх бочуоттаах. Мин махтанабын бу правительство Министерство спорта ыллыҥнааны уот уопсайынан хахаларга совершеннай диэн була улахан уот ылан уоту уопсайынан аан дойдуга олимпийскай оонньууларга улахан тэрээһиннэргэ уоту тутан бараллар диэ. Биһиэхэ ылан ити билигин бу Михаил Николаев халай арыйбыт Азия оонньууларын оонньуута Хахер спортивный оонньуулара, Манчаары оонньуулара итиннэ уот барар. Бу манна туох бу уот барыытыгар туох киһи ылла дааны оттон ылла дааны ылан хас улуу сүүрэн хаалбаххын турга алгыс алгыстаах уоту алгыстаан ылаллар алгыстаан туттараллар уонна оттон манна сүрүннээн эстепетаҕа тэрээһин үлэтэ барыан наада үчүгэйдик барыан наада уонна үчүгэй сүүрүктэр оттонноох дьоннор уоту кытта ыллыгына мээнэ барбат булаан. Аны туран бу 2015-25 сылларга бат да. Улуу Кыайыган Аллах. Ити бу Улуу Кыайыы патриотическай сүүрүүнү мин оборонительная линия диэн бу биэс сылга кыргыттары Анна Александровна Онно ити бэйэм кыргыттарбын кытта блокаднай Ленинградтан Ильмен көлүнэн Ржев хаамалахан кыргыылар барбыт сирдэринэн Курскайынан Саратов Сталинград Севастополга тиийэ тыһыынчанан километр үрдүбүт. То вот итиннэ нууччалар олохтоохтор бэйэлэрэ бу уоту хаха кыргыттара тутан бу первый раз көрөбүт Кэриэстэбил сүүрүү. Отунньа хайдах көрсөллөр олохтоох дьон? Аны ол буоппуппуллаҕына боростуой буолбатах бу кыргыттарым маны бастара киллээх факел маны тута сылдьан бойоллоҕунан керосиннэн кутан маны олох маны күлүндэтэн тыыннаах от. Хаар, ардах, күн аннынан. Аны көрсүһүүгэ буллаҕына конечно бу кыайыыга аналлаах буолан куорат олохтоохторо, куорат администрацията партиялар көссөннөр, барыта үчүгэй оҕолор эҥин көссөн иһэллэр. Дьэ онотон аҕыйах хонугунан бу йога спорт диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолар турар. Фестиваль диэххэ. Фестиваль. Дьэ бу ити фестивале буллаҕына мин Ахан ханна хайдах. Бу иккис фестиваль ыытыллаары турар. Анна Александровна бу ыытаары олоробут. Бастакы фестиваль оттон икки сыл буола ыытыллыахтаах диэн. Онно бастакыны 2 түһүрбэт сыллаахха ото республика управление массового спорта тэрээһиннэн кинилэр көмөлөһүллэринэн өйөбүлүнэн уонна куораттааҕы спорт управление куорат спорт управлениетын көмөлөрүнэн залы там томана Дети Азии буолара турар буолан зал барат ремонтга да буоллар зал береннер сүүстэн тахса киһи 16 команда кыттыбыта. Бу куораттан уонна улуустан улуустан кэлбиттэрэ улуустан кэлэн быйыл буллаҕына хетте улуустан. Уонна пора хамаанда диэт үһүр бэс хамаанда кыттыахтаах. Сүүстэн тахса. Эмиэ сүүстэн тахха киһи буолуохтаах. Тэрээһин эбэн биэриэм дии. Ол бастаан бу проект Дмитрий Николаевич бэйэтэ авторскай проега буолар хэп. Ону биһи Дмитрий Николаевы өйөөммүт, кыргыттар эмиэ бары мустаммыт, били дьарыктаммыт кыргыттар холобур бу Тайаана игин буолан худьуйалыахтаахпыт, көмөлөһө сылдьабыт. Тугу өйдөөн көрбүт, били бастаан ыытарбытыгар фестиваль бырааһынньык курдук диэн тэриллибитэ бастаан ута. Онтон кыргыттарбыт олох бойобуой настрой бөҕөтө. Олох аһаа хас биирдии хамаанда кыайарды тэринэн кэлбиттэрин биһин аһаа сөҕө көрбүппүт дии. Оттон мин бастаан туох диэтим, онньуу көр курдук кэлэн диэбит курдук. Ото дьигинэ мотивацията буллана сааһынан булла. Хүрбэттэн Арахсар. Арахсар түөт маат баар буолар. Ону тус-туспа көрүҥнэри көрдөрөллөр. Көрүҥнэри көрдөрөллөр. Көрүҥнэри эмэ тус-туспа. Ким төһө дьодик дьарыктаммыт хайдах киһи кыралыр диэх. Манна Хайдах барарый? итэһэп кеттен. Осенан ыала хоруга диэн ити күрэхтэһии тугуй диэ. Холобур бу хүрбэтиттэн 34-гэ диэри, 35-тэн 49-га диэри, 5-тан 65-гэ диэри, 65-тэн үһэлэ бэйэлэрин возрастарын көрөн. Киһи төһө возможностаах эбит диэн. Онно интерес улахан эбит. Аны бу хаастаахтарына эдэрдэр эмиэ көрөллөр, эдэрдэр бэйэлэрин хаастарын төһө Холобур оҥостоллор. Холобур оҥостоллор. Үчүгэй баҕайы. Туох баҕайы көстөр. Аны туох аны йога билин бэйэтин эрчилиит асаната дьиҥинэн наһан элбэҕэ суох. Чудонча дьиҥнээҕэ бэйэтэ. Оны билин олох сүүнэн оҥордулар, айа тураллар. Оны били ким бу йога спорт күрэхтэһиигэ Индия культуратын президенэ Арыш Камар. Криш Кришан, Гоял Кришан Кумар кэлиэхтээх. Кэлиэхтээх. Ээ, бочуоттаах ылдьыппыт. Кыттан көрүөхтээх. Ол иһин йога бэйэтин туохун киллэрдибит. Хамсанытын. Доступный. Доступный. Асаналар, упражнения. Куруг оҥорор тохта. Онно дигинен бу маннан көрдөхө ити асаналары быкыргыта бары ото кыттааччылар бөһүрдээн билэн дьарыктана сылдьаллар. Онно судьялары сантиметр кытта билэр. Сантиметр сыыһа хамсаны. Аа, отun иитэ хатыбыл. Илиитэ хайдах төһө тиийбитэ атаҕа ханнык. Быраабылалардаах, ону билэллэр бээлэрэ, үөрэтэ сылдьаллар. Уонна дьарыктанан олох кэлэбит форма эйгин оҥостоннор Команда тус-туспа бэйэтэ формалаах. Көрдөххүнэ, мин маны этиэхпин баҕарбытым. Бу көрдөхтөрүнэ дьэ били ыйытык эмиэ киирээччи. Ити коврикка тураллар, олороллор, сыталлар диэн сөп. Бу коврик иһигэр бу биһи инструкторбут бэйэтэ олох таһымнаах профессионал буоларын быһыытынан бу коврикка 80% быччыҥ барыта үлэлээн барар. Биир чаас иһигэр биир чаас иһигэр кинилэр 15 километр сүүрбүт курдук нагрузканы ылан бараллар. Көрүҥүтүй олорор курдуктар дии бу манна тугун барыта үлэлиир бу. Тарбаҕын атаҕын тарбаҕыттан хаҕалаан бу ис органын игин. Бу биһиэхэ киэһэ кэлэннэр бу киэһээҥҥи бу көстөр холобура кыргыттар кэлэннэр хынньанан бараллар. Арааһынай бу маһы эбэн бу туохтар бу көрөҕүт бу раскручивание игин. Киһи илиитэ тиийбэт. Бу манна элбэх быччан агуан бырыһына барат. Холобура ити обычный массажка киһи илиитэ тиийбэт быччыҥнар үлэлииллэр эбит мин бэйэбинэн билбитим итиннэ. Холобура утуйа сытар игин туохтарын уктан кэлэллэр дии мышца. Быччыҥныбытын холобур массажка эҥин эрэ расслабись буолар диһаныбытын. Бэйэн хамсаммат буоллаххына олох туһата суох буолар. Ол иһин киһи постоянно бэйэтин эччийэ уонна массажтана маннык дьарыга Көрдөххүнэ уонна туох курдук биле хайдара биле Бэйэн дьэ туохта оҥорон көрдөххүнэ дьэ онно чувствуйдуугун һэ. Онтон продолжительный биле хас даҕаны туохха сылдьан бараҥҥын ону хатаатаххына эмиэ наһаа ынырыктык үөрэҕин. Наһаа үчүгэй буолар һэ. Уонна ол онтон бэйэҕиттэн били эмиэ туохтуугун өрө көтөр бэйэн. Олороллор диэти ыарахан баай упражнение деген этэ ди. Көрдөххө Простой курдук. Аха. На самом деле наһаны Ото туох бу этэбит холоро ти 15 сүрбэ хыл дьарыктанныбыт диэн. Онтон бу хим бир бэҕэтин кэтээн көрөргүт буолуо дии. Бу дьарыктана иликкитинэ уонна дьарыктаммыккытын кэнниттэн ис туруккут бэйэҕит усана хайдах уларыйда, туох эбилиннэ? Туох дии саныыбын, мин холобур билигин бу мин оҥорор асаналарбын нар этэр оҕолор кыайан оҥорботтор диэн. Нар оҕолор кыргыттарбар, оҕолорбор көрдөрдөхпүнэ кэлэр кытта хатаабак курдуктар. Хөп, онон мен холобур бу постоянно дьарыктана сылдьарыҥ сүрдээх туһалаах. Бу иһин тэбини главное хаамай постоянно оҥоруоххун наада. Туһата туохха көстөр? Сөпкө утуйарга, сөпкө барытыгар бу киһи киһи бу илиитэ быччага хамсаатаҕына кислород киирэр киһи туоҕар. Хөп оччоҕуна киһи били тымыры хам туппат буолан киһи тыынара да үчүгэй буолар, утуйара да үчүгэй буолар уонна настырыанньаҥ кытта үчүгэй буолар. Сирэйиҥ хараҕыҥ туруга кытта үчүгэй буолар. Ол иһин эппиккэ дылы, били улуу классикпыт эппитин курдук, киһи сирэйэ, таҥаһа, дууһата эрэ буолбакка, киһи этэ-сиинэ эмиэ үчүгэй турукка киирэр дии саныыбын. Ол иһин наһаа кэрэлэргит. Компьютерге маннык олорогон кэнники уже куйдаан көрбүтүн маннык уже. Бэйэм кэтээн көрүүбүттэн кылгастык этэбин да. Йоганы хахалы инниктен мин сиһим уонна бу хаҥа өйдөөн кэллим. Өссө умнан биспитэйпин. Төбөм наар ыалдьар этэ. Төбөм онно хараҕым ыалдьар этэ, онно наар аспирин иһэр этим. Хэп. Онтон ити постепенно даже умнууга барбыт эбит төбө ыарыыта. Сиһим эрэ буолта, аха. Туох баар эн ис туругу, настарыанньан, олоххо көрүүн кытары уларыйар. Отон туох диэн күрэхпитигэр хайда быһыылаах буолар ити эттибит икки хамаанда бэлэмнэнэ Түөрт саастаах группа дии. Түөрт Маннык бэйэҕит хамаанда им бэлэмнииллэр да хайдах индивидуальный хоҕотуктуу кэлэн кытталлар дуо? Манна была туох. Быһааран биэриэххэ эрэ дьоҥҥо балаһыанньатын. Балаһыанньа былаана маннык туох саастарынан диэтибит дии. Ото хүрбэттэн 34-ка диэри, 35-тэн 39-ка диэри, бионтан 65 64-ка, 65-тэн үһэ. Аны группанан арахсаллар команда төһө баҕара киһини аҕалара көҥүл бэйэтин группатыгар. Тоҕо команданы таһаарыыга биирдэ эрэ киһи ылаллар. Эн холобура ол аата хас буолара ахсын биирдэ киһини аҕалаҕын. Команда онно турар дьэ сүүмэрдэнэн холу биирдии киһи сүүмэрдэнэн ити ити хас саас аайы барытыгар баар буолуохтаах биирдии киһи киниэхэ. Хөп оччоҕуна толору буолуон наада булгуччу. Улаата команда. Улаата команда буолар. Онтон Полная команда. абсолютнай диэн бар. Өссө. Өссө абсолютнай диэн. 49-ка диэри, хүрбэттэн 49-ка диэри, онтон бионтан үһэ диэн. Азбука буллаана ким абсолютнайга налоговай, федеральный налоговай кыыһа Кыскина Наташа Кыайбыта Кыайан кубок ылар, туспа медаль ылар. Ону бу Дмитрий Николаевич бу тэрилтэлэргэ барыларыгар манна кини кэрии сылдьан наһаа элбэхтик дьарыктыыр. Ити эбиэт кэмигэр буолун быыһыгар ити биир күн биир тэрилтэ биир ити тэрилтэ ити тэрилтэлэр бука барыта киниэхэ команда туруораллар. Ол көрөрүн курдук ол аата бу массовай буоларыгар бу биир эрэ ол поколение ол дьон буолбакка бары поколение баар буолуохтаах онто. Ол бэйэ хас туман аайы киириэхтээх буоллахтара дьэ дьонноро ол иһин. Вот ити хүрбэт уталга сүүсчэкэ киһи диэтибит. Быйыл төһө киһи кэлэрин былаанынан олороҕут? Сүүстэн таххара буолуо диэн санаалар. 110 киһи кэлэр. Онтон элбэх элбэ командалар элбээтилэр дии. Оны хааччахтааһына хуох кырдьык этэргэ курдук дии. Ким баҕарар кэлэн кыттыан сөп. Ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Уонна Уоннаттан быйыл дипломнара туох биирдии кыттааччыга ол ким Гоял Индия туохтан посольствотын идея баттааһын анал балык хурук уонна значок бэриллэр Киһи баһылаабыт. Баһылаабыт диэн. Уонна миэстэлэспит дьоҥҥо медаль Да, уонна көрөөччүлэргэ эмиэ. Только дьарыктан. Ханна буоларый? А то Москвы спорт управлениета 50 лет победы Кыайыы биэһин сылын зал бердилер. Куорат килбиэр киинигэр. Килбиэр киинигэр. Кыһанньаҕа. Оттон дьэ худьуларга хайдах быһыылаах үлэ тэриллиэҕэй? Кинилэр хайдах быһаараллар кыайыылаахтары итэлэттибит. Онтон ити онтон биирдии асаанаҕа холобура Асаана диэни быһаарыаххара. Асаана диэн туох ол эрчиллии көрүҥэ. Ол биир хамсаныыны оҥорор булахына асаана бэр. Биир хамсаныы. Упражнение. Упражнение. Ону маннык сүрбэ Тэн 34 диэри 9 хамсааһын бара бар. Ол курдук 65 эрэ холобура 5 эрэ хамсаа. Саастаах хаҕыйах. Чаан уона чэпчэки. Уонна биһи наһаа ондук тугунан көрбөппүт. Адьас биһи манна хахалар булахпыт. Наһаа йога тугун дисциплинатын. Дигинэн ыллахха ити йога спорт кэнэ даах туа киэҥ эйгэтэ. Туох ылыллар ити хатка биһи успуордан ыллыбыт, аны өссө культурата бар. Экологията бар. Эн ол өссө үлэлээбит булуохтаах, куораты таһын ыраастаабыт булуохтаахын. Аны дьиэ кэргэн диэн бар. Дьиэ кэргэнгэр эмиэ үчүгэй манна оҕолорун дьарыктанар. Барытын көрөллөр. Культурнай булуохтаахтар, табах таппат булуохтаахтар, тугар да. Культуралан өссө ыллыр. Ирдэбилэ. Ол барыта киириэхтээх. Биһи буллаан ол билин пока тугулар кэллэ. 5 мүнүүтэ иһигэр ол этиллибит кинилэр нууччалыы эттэххэ упражненияларын, асаналарын успейдаан оҥоруохтаахтар. Холобура, равновесиеҕа икки өттүгүнэн иһин барытын Ото иһин успейдаабыттара ди. Төрдүү мүнүүтэ Бэрэһил үчүгэйдик аспыта барыта үчүгэй. Ким даҕаны ону мөккүспэтэҕэ эҥин мөккүөрүгүн таххабата. Трамма хуоҕа мөккүөр хуоҕа Никонан үчүгэйдик аста диэн. Наһаа үөрэн барбыттара уонна тыаттан Онно бу манна элбэх киһи дьарыгырар буолар кырдьык инники өттүгэр даҕаны бохолор. Дьон сэргэ билигин наһаа олорон улугуран хаалбыт кэмигэр билигин хамсаныы наһаа наада. Баһаастааҕар дьоҥҥо буолбатах эдэр ыччакка оҕолорбутугар кытта. Ол иһин ити атын уонна гаджеттан иҥин да тэйиэтилэр буоллаҕа дьаман көрдөххө дии. Бары ити проблема билигин барбытыгар баар. Онон итини кистээбэккэ диэххэ. Үһүрбэт уталах кытта жыбыккыт. Оо, быйыл кыттыбатах. Быйыл хаҥа кыттабыт. Быйыл кыттаар сылдьаҕыт. Бэлэмнэнэ сылдьабыт. Убуйабыт. Үһүрбэт сыллаахха хаалыктаах амыга Российскай чемпионакка кыттыбыппыт. Онно 142 хамаандатта хэттис буолбуппут. Республикаҕа бастаабыппыт. Ол саастарынан көрдөххө холобура мен хэттоннор ааспыт дьоннор буоллахтара диэн. Ону күн хүббэ биэс тыһыынча туу хаамаллар этэ километр. Километр. Күн аайы. Күн аайы. Ону бары хатыы үлэбитигэр сылдьар, үлэбититтэ хатыы сылдьар буолбуппут. Ыйы быһа. Онто ыйынан ааҕан таһаараллар. Автобус такси наада туһуох. Туох наада туһуох буолбута. Онно, конечно, онно туохха кыргыттарым халайбыттара. Ол иһин былырын кыттыбатахпыт. Оттон бу дити хаалыктаах хаамыда туһата элбэҕин билэбит. Эмиэ кэпсиибит сырдатабыт. Оттон дьэ бу йога туһунан эттэххэ, ордук тугун бэлиэтиэҥ этэй? Мин ити ити Анна этэрин олох өпкө туохтубун эбэлиэтиибин өп тойтах боллаана биһиме илиибитата өтө сиспитеңин ыалдьар курдук буолан баран кэлэ сылдьаммын даже биирдэ бастаан бастаан пробнайга сылдьан бараммын сиһим ыарыта сразу ааспытыт олох улаханнык туохтаабытым уруккуттан баҕарабыт биһигини халдьахпытын ол гынан баран хайдаар биремэбит сатаммата хатырдахаамабыт онто үлэлии барабыт дьол курдук эмиэ Туһалааҕын өйдөөн Олох туһалааҕын көрбүппүт ыраатта. Билигин дьэ бу күрэхтэһиигэнниттэн дьэ ылсарбыт буолуо дьаһанныбыт. Биһиэхэ то икки хамаандабытыгар буоллааны хүббэлээх оҕолорбут суохтар, дьордуоннаахтарбыт суохтар. Ол иһин бу кудуһаҕарыйан биэрдибит. Бүөһуннаахтарбыт киирэллэр хүббэлээхтэргэ. Дьэ көрүөхпүт онно. Үчүгэй күрэх буолар. Холобур тиийбэтэхтэринэ эмиэ оннук бырахсаллар Онно үөһэ барыахпытын сөп, маннык барар бу көҥүллэммэт. Ол иһин биһиэхэ оннугар уһатанар буоллаа Спортивный интерес. Аха, спортивный интерес. Команда туруора Тэһэ кыахпыт баарын онну көрүөх, онну көрүөхпүт буоллаа дии. Холобура, биһоннаах киһи хүрбэлээх оҕону кытта тэҥҥэ күрэхтэһиэхтээх холобура. Онтон алтан биэстээҕим биһоннаахтар кытта күрэхтэһиэчи, биһоннаахтар 35-тээхтэр кытта. Уонна маннык күрэхтэр кырдьык холобур буола буолаллар бөҕө буоллаҕа дии ийэлэр кэлэннэр ити 85-тээх диэтин да 80 88-таах баар хааммы кырдьаҕаспыт 86-лаах баар эттуон эттилэр Ох сүүрэ көтө сылдьаллар. бар оннук дьону түмэр үчүгэйгэ тардыһан Дьэ онно биһиги саамабыт эрэ буолбатах. Биһиги концерт туох концерт оҥорон бараммыт былырыын уон сылбыта концерт оҥороммут ол хаччытын сразу швейный сыахха көмө оҥорбуппут дьэ ол курдук бырааһынньыктары ылабыт саҥа дьылы ылабыт барытын оннук Көрөөччүбүт кыттыгар студияҕа ол истиэххэ. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, кыргыттар уолаттар үтүө киэһэннэ бу наһаа үчүгэй передача буола турар. Мин наһаа сэргээн көрө олоробун тоҕуһуон. Аҕыһуон алта саастаахпын, мин онуоха дылы сүүрүүнэн дьарыктанан сүүрүүгэ чемпионнээбитим хаһуонна уонна ити туохха скандинавскай хаамыыга. Онно ити йогадан дьарыктанар кыргыттары эҕэрдэлиибин, наһаа үчүгэй передачаны эппиттэринэн. Аха. Кыратык бэйэн тускунан кэпсиигин? Махта. Аха. Кыратык... Куоракка олоробун мин. Аха. Сөп, махтанабыт дьиэтик астаах. Аҕуһун алта астаахпын диэт. Эрдэх диэт хааммына. Биһиэхэ студияҕа 83 саастаах бабушка кэлэн дьарыктана сылдьар. Уонна бастаан өссө кэтээн көрбүппүт. Биэһэннээхтэри кытта биһи туспа группа оҥорорбут дуу диэн һэп. Онтон бары сылдьаллара наоборот үчүгэй эбит. Бэйэ-бэйэлэрин көрсөннөр тардыһаллар. Холобур, бу 35-тээх, биэһиннээх, 83-тээх. Тэбис-тэҥҥэ ким да кими да хаалларбат, бары үчүгэй бааты бэйэ-бэйэлэрин өйөһөннөр, өйдөһөннөр оннук занятиеларбыт буолаллар. Онон 83-тээх эбээбит кэллэҕинэ наһаа үөрэбит. Ону манна хатыыр ээ. Олох көрө-көрөбүт үөрэбит, а биһэ хоһон үспүтүгэр эмиэ итинник буолуохтаахпыт диэн бэйэбитигэр олох Ыал туруору. Аха, ыал туруорунан холобур оҥостоммут олох. Олора бу кыргыттар олорулла дии. Көрүгүппүллэр хөҕүөт этэ. Олох үрдэх имигэстэй ол. Ара бар. Бин бэйэм да өҕөбүнэ. Аяқ олорбу Люба аяқ икки курдук дьарыктанаады. Олох наһаа үчүгэйдик туох бэйэтэ хаана аһыллан олох киһи Бастаан Бастаан кэлэрбэр олох отек барар, уу хаар тахсан. Анна Александровна олох уонча дьарыктанан бэйэтэ профессионал курдук буолла. Анна Александровна холобур булантан бу Анна Александровна Николаевичтан туохаан итинник бу. Таяна Афанасьевна бу хүлбэ бэске олох эдэрдэрэ баай. Таяна эппитин курдук уонна куруутун дьарыктаныахха наада. Главное, тохтоон хаалбакка Постоянство. дьарык наада. Икки хаҥан үөртэн биһиэхтин наада. Көрөөччү кытыар студияҕа. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Туох ыйытыы хана баар истэбит? Буоллаҕына маннык ыйыталлаахпын. Бу дьарыкка ханна дьарыктаныахха сөбүй диэн ыйытаар гынаммын. Мгм. Мгм. Алло. Ай, өйдөөтүбүт, махтанабыт, билигин хоруйдуохтара. Оттон бу куоракка буллаҕына, билигин булан биһи студия көрдөн сылдьабыт. Студия астан буллахпытына оттон Помещение. Помещение. Бу Анна Александровна билигин пока билигин биир помещениебытын ыллылар. Онон пока тохтуурбут буолуо онтон. Биллэри ыытыахпыт дии. Онтон Кэтээн көрдүбүт, дьоннор интэриэһиргээтилэр уонна туох баар эбит мотивация. Интерес баар эбит дьоҥҥо. Ол йога инден тэйэ сылдьыбаттар именно хамсаныытын уонна Дмитрий Николаевич методикатын билэр киһи элбэх буолан тардыһар дьон элбэҕиттэн үөрдүбүт аҕай уонна икки икки үлэлээммит кэтээн көрдүбүт кыргыттарбыт хибэкки курдук тылланнар үөрэн-көтөн бараллар биһиэхэ наһаа үчүгэй кэлэн кэпсииллэр бачча киилэни түһэрдим иччи хантыматырым кыччаата илиим илиим атаҕым илиим атаҕым аха артрозтаах артриттаах эҥин кыргыттар бааллар һэ илиим атаҕым барара бутарбаҕым хамсыыр буолла диэн дээ бары үөрэбит аҕай бүгүн тугун тупсан кэллэ аха хонуннах кэлэллэр Он эти билиҥи халтараан эҥин кэмҥэ холобур бile бу йоганнан дьарыгырар киһи иҥиирэ куруук хамсыы сылдьар була. Оттон оҕуктар иҥин кэмигэр даҕаны кини холобур оһолломмокко. Уонна вестибулярная. Вестибулярная аппарата уонна Хайатын охтохтааҕы Мэнэх кыра оҕоҥун охтоһдьыбат. Кыра ити билиҥҥи курдук. Ити күрэхпитигэр улуустартан төһө кэлэллэрий? Ордук ханнык улуустары киһи бэлиэтиэн сөбүй? Оттон билигин Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы күүстээх уонна бу Хаҥаластар күстээх хамаандалар аҕалыахтара. Уонна Аҕыйах хонугунан диэбити күнүн этиэххэ. Кулунтатар 15 күнүгэр Хасыдаҕа чааска регистрация, онтон открытие. Онуттан барыахтаах. Биһи биэри бүтөр ото балтараа мүнүүтэ хаала диэтилэр. Хэп. Онон Дмитрий Николаевич түмүк тылы биэрэбит. Кэккэ отун сүбэлэри биэриэххэ дьоҥҥо харгыаҕа. Оттон мин оттон туох диэн сүбэлиибин бэйэм инструктор бу сүүрэр бу йога көрүҥнэрин элбэх көрүҥнэрин дьарыктаммыт буоламмын. Киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнүөхтээх. Киһи санаата. Уллугуран олоруу олох сыыһа. Онон сааттан тутулуга суох хамсаныы хайаан да наадатын ааҕабын. Бу манна оттон аҥардас хамсаныы буолбат, туох аһылык, халгыҥа билэн бу саас буолла хаамыы, ханьыһар дьэн тахсын дьэн ыҥырабын. Чэгиэн чэбдик буолуҥ. Дьэ, олус үчүгэй. Спордунан дьарыктанар. Оһобуна йоганнар. Дмитрий Николаевич холобурунан. Вот Кини күннэтэ холобур, бээтинэн холобур буолан биһи Хассарда тахсан хаамар хаамыы үчүгэй. Просто күннээҕин Махтанабыт доҕоттор. Тэрээһиҥҥит бэстибээлгэ үрдүк таһымнаахтык аастын. Дыбын оттон үгүс киһини маннык бу чөл олоххо, сөпкө тыыныыга, хамсаныыга угуйа туруҥ диэн баҕарабыт. Күнү көрөр саманан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.